Mwatwaana, mweke kwĩkala nyũmbanĩ ĩmwe. Eh? Ĩĩ. Mwatwaana, mweke kwĩkala nyũmbanĩ ĩmwe. Kũlya zile research. Research ici nĩ yaku. Ĩthukĩĩsye. Mũtwaano wa Jarvis mwĩthĩ. Ningĩ nĩkwasya. Na mũkanikamina, na mũkanikamina, ningĩ. Na mũkanikamina. Ewa katathela. Uka wambĩĩa naĩ. Nĩziwezi ata we? Nĩziwezi ata? Kangi kekuiweta kau. Eka na mbomina. Nĩziwezi ai. Eka na mbomina, nũkwenda, ũka, ũka. Ĩthukĩĩsye. Mwatwaana, mwĩkale nyũmbanĩ ĩmwe. Kĩla mũndũ ekale nyũmba yake. Mũkakĩtaa kũvisitiana. That would be a very healthy marriage. Exactly. Isu research I agree. I agree. Research ya weekend, no, imagine. No, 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 no. Yes. I agree. Aya, nĩ ũkũlya mwĩtinda nyũmba ĩmwe mũyĩka ata inyuĩ? Yes. Ũyũ ũtinda mwĩkalĩte ĩmwe vuna no kwĩ No, no, mekanikamina. Kwanza, nĩ research yakwa. Nĩ nĩkie research isu. Nũndũ ĩ, ngewa no ũtinda mũkũlũzanangĩte, wĩtha mwa reduce. Nĩsĩ pepe ya wati, nĩ mindu katika level yĩmwe. Mathoka me kyondonĩ kĩmwe. Maye mokũngũlania. Lakini wĩ pasa, tũtatwasie nĩkala Karen. Naku ũyĩkala. Ĩthũkũmaa wote Makueni nyũmbanza. Ona ndukathi pasa, naku ũyĩkala Kileleshwa. Ũkakĩta. Nĩkũlya ti o vaa Ilovi. Ti vaa Ilovi. Ngũkũlya ĩ. Stano ndwae vaasanga. Stano. No ndwae Kirinyaga. Stano. Ndĩthikĩĩsye. Ndĩthikĩĩsye. Yu nyie neew'a nenda ũkwona, ũkoka Kileleshwa. Wĩsua weew'a wenda ũmbona kana weew'a mĩw'ĩle ĩngĩ. Ningĩ twĩsĩ. Nĩkenda naku weew'a mĩw'ĩle ĩngĩ, wenda ũmbona, ũyũ ũkombona. Yani tũkakĩtaa kũvisitiana. By the way, you stand. Na we are married. Yes. Ndinasya is a boyfriend, girlfriend. Nĩ mũtwaano. Nĩ wife, husband. Ah, yes. Nye yu, kĩndũ kya mbee ngwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu wa Stano. Wĩsĩ kĩ? Kĩndũ kya mbee. Amekamina. Kĩndũ kya mbee yu. We wĩsĩ, ĩla wĩkalĩte na kĩveti nyũmba. Yes. Yaani ũkĩthĩa mwamũkaa vu, Yes. mwĩtindaa vu, Yes. mũkomaa vu, Yes. kĩndũ kya mbee yu. Yaani ona kwa mwĩsaa ũmisiana. Yes. Ona mũndũ, ĩngĩ na yu naĩ mwasoeanie. Ũkwĩ mwasoeanie, Jarvis eka tũũtae we. Kĩndũ kya mbee mũtwaano waku ĩ mwĩthĩ eka tũũtae. Special announcement. Nĩ special announcement. Kĩndũ kya kelĩ. Kĩu ndũkatate. Watata nĩ watata Stano. By the way, mũsoeanaa na mũivũthania. Yes. Na no kwĩthĩa yu, ũkwĩthĩa kĩveti kĩsĩ mawonzu maku. Nakyo, naku wĩsĩ mawonzu ma kĩveti. Yes. Yu ũkwĩthĩa mwesa ũkosana yu, Yes. achangaa wĩlipoa, lipoa. Nũndũ yu mũndũ ũsu wamanyie weakness syaku syonthe. Na mwĩthukĩĩsye, this is a disclaimer. Ũsu no ũkunĩkĩli wa Stano. No, ti wa Athiani. Ũsu wa Stano, na kĩndũ kya kelĩ, yu na kĩla very important. Mwĩkĩe iveti mateng'e. Mwĩkĩe iveti mateng'e. Kotuliki mathoni. We. Wĩsĩ, nĩ Stano alikĩte nesa. Nao kalika naĩ. Jarvis wenda kwĩtetea ũnje ngalĩko yĩva? Nenda itetea vaa Stano. Twekete Stano, kana mboko nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ mũndũ si iveti. Nĩ mũsyĩkĩa mateng'e. Ĩĩ, Stano na vata kau mũno. Ta wĩkĩanĩte maingĩ. Mwĩkĩe iveti ta mawanga mũtye ungu. Mevomo. Ĩĩ, Stano kĩtaka. Nwĩsĩ by the way, yu research ĩla ĩngĩ na nĩ ya wĩno. Ĩsu ti ya mwĩkĩanio. Mwĩkĩanio ka Mwĩkĩani number one. Inapplicable. Ĩsu ndwĩsa apply vandũ. Ũka apply no ambi nwĩsĩ. Nwĩsĩ ve amwe methaa na matũ ma DSTV. Ũka apply research ĩsu ya Stano. Wĩthĩa amwe mena matũ malũngele. Angĩ me iliu. Me iliu. Angĩ ũketha. Ene. Lakini research ĩno yakwa yu nĩ ya w'o. Na nĩ yĩkĩtwe na andũ tofauti, sinye nĩ neĩka. Nĩtwĩka atĩ, ĩtwĩka yu ladies. Ti aka yu. Innerwears. Nĩmaekete ĩkĩa ila sya ũme. Mekĩa ila sya ũme. Ona kũmeĩkĩa. Ĩ. Ona kũmekĩa. Me vakandi. Ĩĩ, ai, no syatũnoisye. Syĩndũ isu no syatũnoisye. Mũyĩkie boxer ta itũ ĩndĩ. Ona saa ingĩ yu, na no nume nyũmba nayo yu. Tika ngoluki vaku. Na ndiũka vaa wĩanĩ nyeka inosye ndiumya ndiĩkĩa mũvukonĩ. Mwana ũngĩ ambĩie atĩ, ndũkasisye mũvuko wa mũndũ mũka. Kĩveti kya mũndũ mũka syĩndũ ila na especially on a Friday. Especially on a Friday. Wĩthikĩsye mũthĩ kwĩna Kenya Premier League. Ai, katũnoisye ka goalkeeper ĩtwa ĩkia ĩkia. Ũmũthĩ kwĩna Kenya. Mbona we ve kala ka video watũma? Ũkona mũndũ ũsu ekĩte. Mbona we Jarvis, no? We, no, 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 no. Mbona ivakani? Ivakani. Tũthi kĩwanzanĩ. Ũmũthĩ kwĩna Kenya Premier League, twatwamie va Kenya. Vala mathaũ manene nĩ elĩ. Gor Mahia metha maithoka na Tusker. Yeah. Nayo Nzoia Sugar ala matongoetye katika ligi isu ya Kenya Premier. Yes. Metha maithoka na Kariobangi Sharks. Ithaũ ĩla yĩngĩ nene nĩ ũnĩ, FC Leopards makwetwe ũeni nĩ Talanta FC. So, Methaũkiwa va mathaũ asu? Methaũkiwa va Nairobi. By the way, nyie ngwenda kwambĩĩa ũthi kwĩloela mathaũ asu. Okay, mũno mũno wenda ĩthaũ ĩnene ũteboeka nĩ Mashemeji Derby. Mashemeji Derby. Mashemeji Derby. Yani, yĩthaa katikati wa timu wa FC Leopards na Gor. Na, yes, na yĩtha wĩ shabiki, nũndũ mwambaa kũthi kwĩka mboya vaya, Tom Mboya. Vaa ĩla visa Tom Mboya. Ya Tom Mboya. Mwambaa kũthi kũkũna masinga. Mwambaa kũthi kũkũna masinga, Iwe nĩ uchawi. Na mwĩthi mbola. Mũyĩkĩa jam. Tũmatĩte. Mũyĩkĩa, mũyĩkĩa jam Mombasa Road. Mpaka Nyayo. Mwĩsovika Nyayo, ngalĩ syambaa kũũngama. Nye makambĩthĩa Nyayo. Makambĩthĩa. Ũkethĩwa ũte shabiki mũnene. Shabiki ala anene mokĩlaa tene. Ushabiki nĩw'o ũsu yu. Ushabiki kwamba ũthi ũkũna, na ĩthukĩĩsye. Ũkũna ititi vaya, Tombo, mindo. Na ĩthukĩĩsye. Ngalĩ syumaa Kangemi, asu nĩ ma FC Leopards. Okay. Ila ingĩ syumaa Kibra. Kibera. Asu nĩ ma Gor. Asu nĩ ma Gor. Yu maumanasya na asu ma Kibera, nĩ ũsu nĩkalaa va Kibera. We yu Nĩkalaa Yesu. Ĩĩ, va Kibera. Ngũkũlya ĩ. Ũsu nĩ mũndũ ũnoetwe nĩ ka goalkeeper, ũkwenda atw'ĩke shabiki wa Gor. Jarvis, ũkangima na kĩndũ kyu kĩla mũthenya. Ũmũthĩ nĩwe nĩ, okay. Aya, nĩ wa mathaũ ma, pena goalkeeper wa Turkey. Goalkeeper waitwa Ahmed Eyüp Kalsan. Goalkeeper ũsu nĩ ũmwe katĩ wa andũ mbee wa 5,000. Yes. Ala ĩndĩ manatiwe nĩ thayũ kuma na ĩndĩ mũthingitho wa nthĩ ũla ũnaendie kũya nthĩ ya Turkey. Wasya nĩ goalkeeper? Na Syria. Yes, nĩ goalkeeper. Yes, nĩ goalkeeper. Na athaũkĩa nthĩnĩ wa timu wa Division 2 wa nthĩ ĩsu ya Turkey. Nĩ timu wĩtawa Malatyaspor wa nthĩ ĩsu ya Turkey. Na atiwe nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 28. Lilikana kana pena mũthaũki ũngĩ wa nthĩ ya Kenya. Coaches no nĩ kũelesya. Ũla kũ, lakini ndanatumbĩwa. Kũu Turkey. Athaũka volleyball. Athaũkĩa Turkey, nĩ wa volleyball. Yes. Kĩ club kĩtawa Tarsus. Lakini pala yu, kuma pala ĩ ya earthquake ĩĩ nĩ 194 kilometers. Okay. Lakini nĩmewie. Oh, nĩmewie mũthingitho. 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 So, easya kana nĩ ĩmũaffectie. Ĩĩ. Ona mana ew'a o ndeke ĩvĩtĩte, Ĩĩ. akatelema. Akatelema. Yes. Ew'a any sound, yeah, nene, ĩĩ, akatelema. Akatelema. Etawa Veronica Adhiambo. Nĩ wa kuma nthĩ ya Kenya, nĩ Mũkenya. Ĩĩ, lakini athaũkĩa club cha Tarsus. Aha, volleyball. Ya Turkey, ya. Kimeta, okay, Mikasa. Aha. Na ĩndĩ ũmũnthĩ pena ithaũ ĩnene sana. Ithaũ ya ligi ya EPL. Katikati wa timu wa Manchester United, timu kubwa. Nĩ Man U. Manchester Leeds United. Yes, Manchester United na Leeds. Anene tu nĩ kenda nĩ finish. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, lilikana kana nĩkyo kĩlavu kyakwa. Emeta timu kubwa. Lilikana kana kĩlavu kya Leeds. Timu kubwa. Timu kubwa nĩ kenda nĩ finish. Hata sisi Chelsea ni timu kubwa. Hamjasikia vibaya. Nwĩsĩ, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, stopper. Wĩna coach. Nĩ kana ti atĩ nĩ kũfilisha Chelsea. Lakini Chelsea yendee naĩ. Nwĩsĩ pela yĩtawa fair play. Yeah. Ya kĩlavu kya Man City. Nĩ ĩla kwenda kuma point. Mauma point 15 kana makavetwa league. Ĩla masindĩte 209, 208. Lilikana na makaĩle ũvetangiwa. Kana maũthĩma vaini, kana ũthĩma vaini. Makaĩle ũvetangiwa point 15. Makaĩlwa vetangĩwa. Ona metha me ĩũlũ wa Chelsea. Hakuna. Ũkane katimu kanini. Methukĩĩsye. Menanga point 15 kwa Man City. Man City mena 45. Na itũ twĩna 30. Wĩtha tũka tũkeanana. Moka number 9. After 15 points, suka chao, goal difference. 30 points. Goal difference. Alafu, Tanga yu ũkwambĩa kwĩkala ngalĩko ya Jarvis atiwe kũya. Kama mwĩso ũkitĩa vu. Mwĩso ũkũnanĩa vu. Methukĩĩsye. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Nĩsĩ. Namũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Amathao nĩmatũlikile katika nthakame. Yeah. So ĩkĩtaa kuma. Sisya, na Man City mena maũndũ elĩ. Either maolwe points, kana maumwe katika kĩũngamo kya EPL. Okay. Two things. Nona? Na nye nienda makĩte kumwa katika kĩũngamo kya EPL. Sini mboya sya mũthoki kya mũndũ wa Chelsea. Mũndũ wa Chelsea. Mboya sya mũndũ wa Chelsea. Nĩkenda at least na itũ tũke namba 8. Twambie Mũthengeangie. Twambie kwambatana. Nĩkenda tũtimu twĩvu mbee twĩkĩtwa sijui akina Brighton, akina sijui Newcastle, wĩsende nĩtwekata. Wĩweta Newcastle kameweta ndaĩa ĩ top 4. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kana ĩtina wa kĩlavu kĩ kya Leeds United kwĩtha kĩnavutie coach Jesse Marsch. Yu methĩwa ungu wake coach wĩtwa Michael Sukulamba. Yeah. Na ũkochi ũyũ yu, pena mũthoki ũkwĩthwa nake ũmũnthĩ kĩwanzanĩ. Yeah. Ũkwĩtwa Robin Scooch. Ũla ũkwĩthwa kĩwanzanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lakini pena athoki ũtethwa namo mũthoki wĩtwa Rodrigo nĩ wa nthĩ ya Brazil. Ena mũthoki ũngĩ wĩtwa Adams na Stuart. Asu meĩtha kĩwanzanĩ nthĩnĩ wa timu wa Leeds United. Yeah. Na ngalĩkonĩ imwana sya Manchester United, pe mũthoki wĩtwa Casemiro. Asu nĩmeta ĩtina wa kĩlavu kya Manchester United. Ena red. Hanengiwe red card nthĩnĩ wa mechi ĩla mathaũkaa na kĩtimu wa Crystal Palace, ĩla masindie 1-0. Yeah. Lakini red card ĩyo 2-1. Masindite 1-0. Na Tottenham nĩ masindie Man City 1-0. Yes, manasindie 1-0. Na nĩ kana nthĩnĩ wa mechi ĩsu yu, ĩno ya ũmũnthĩ, Casemiro nũkwĩtha ĩsyoka kĩwanzanĩ. Wĩtha bani yake nĩnathelile. Nĩnathelile. Ya mechi itatũ. Red card yake nĩnathelile. Yes. Na ve mũthoki ũngĩ manosie wĩtawa Marcel Sabitzer. Ũsu nake nũkwĩtha kĩwanzanĩ ũmũnthĩ kwatya kwambĩĩsya nthĩnĩ wa timu ũsu wa Erik ten Hag. Yeah. Lakini pena athaũki ana atano. Ala ĩndĩ Ten Hag ũtetha nake kĩwanzanĩ. Pena Antony wa kĩla wa nthĩ ya Brazil. Pena Scott McTominay. Yeah. Pena Christian Eriksen. Pena Donny van de Beek. Na ĩndĩ pena Anthony Martial wa nthĩ ya France. Asu kwĩana nakwa Leeds nĩyũsinda. Yeah. Na ndiweta No predict. Ndiweta kĩndũ kĩkaema kũ happen. Na Mesinda twana. Eh? Nũndũ Leeds me away. Metha me Old Trafford. Lakini matonya kũsinda 1-0. Okay. Na nye kwĩana nakwa. Na senior entrepreneurs. Nĩ mwĩyĩsĩ. Mbesa syonthe yu, ngakũlya tũtekea kwa Man U. Kĩtumi nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee nĩ fomu ya ũtimu. Kĩndũ kya kelĩ nĩ ũkochi. Kĩndũ kya katatũ kĩlavu kya Leeds United maina coach mbee. Yu coach ũla wĩvu nĩ assistant coach. Nĩwone kũka oka ũtetheesya. Na Manchester United nĩmenda ũsinda kĩkombe. Lilikana kana Arsenal makaile ũsinda mechi ilĩ siatĩanĩe na Man U maisinda. Metha Manchester United mathengea kũsinda league. Lilikana kana atĩ Man U mathokite 21. Ĩĩ. Arsenal mathokite 20. Kwoou Man U mathokite mbingangĩ, game mena ĩmwe extra. Lakini nao mechi ĩla Arsenal makakoma ĩla menayo nĩ yĩkũ? Nĩ ya Man City. Na lilikana kana difference ya Arsenal na Man U nĩ 8 points. 8 points. 8 points. Nũndũ Arsenal mena 50, Man U mena 42. Yeah. Lakini vati assurance kana Arsenal makasinda mechi ĩĩ atĩ. Na lilikana kana nĩ maikũnwa. Na lilikana kana nĩ lazima yu Man U masinde ilĩ makwate 6 points. Yes. Yeah. Na maybe mati draw ilĩ. Mathisopikie Arsenal. O me Man U ĩthokite game mbingangĩ. You see? Lilikana kana Man City, mechi ĩla Arsenal menayo, menayo na Man City. Yeah. Na Man City ĩla manakomanie na Arsenal nthĩnĩ wa kĩkombe kya FA. Arsenal nĩnakũniwe. Nĩw'o kana ti w'o? Lilikana. Nĩnakũniwe kana ti w'o? Lilikana. Arsenal nĩnakũniwe. Ni sawa. Nĩnakũniwe. Lilikana kana atĩ. Na Guardiola. Lilikana. Arteta nĩ mwanafunzi wa Guardiola. Ni sawa. Lilikana kana atĩ the recent match ya Man City, manakũniwe nĩ Tottenham. Tottenham mena red card. Ĩĩ. Are we together? Nĩmanakũniwe. Yes. Lakini nĩkwĩa ĩ, Tottenham. Difference ya Tottenham. Tottenham na Arsenal. Na Tottenham mena masia namba 5. Arsenal nĩmo matongoetye. Nyie nĩtwa coach Taro. Wongoni.